Lugadanan sarong lalaki na uminawat sa naman sa iwal kan sa iyang duwang pinsan makalihis na masaksak kaining Domingo. Alas 8:45 nin banggi kan mangyari ang pananaksak sa residensya mismo kan sospek sa Purok Puting Rosas, Barangay Bonbon, Libon, Albay. Basado sa impormasyon mantang nasa inuman, nagkaigwan ni dai pagkakasinabutan ng sospek dangan kan sa rupa kaining pinsan. Pigbalos nindang sawayon kan biktima, alaga da napagbalingan naman kan dagit kan sospek hasta sa masaksak. Tulos man na pigdara ang biktima sa Rural Health Unit kan Libon na nagpaparahay pangunyan sa indang residensya. Doon may hindi sila nagkakaintindihan, kaya ang itong ano naman ay may nakuhang kutsilyo. Kaya nag-agawan sila, kaya yun ang ano natin, victim ay may tama sa kanyang kamay. Nadakop man tulos ang sospek sa indang residensya asin na-recover man sa iya ang kutsilyong ginamit niya sa pananaksa. Nasa kustudiya pa siya kan Libon MPS para sa magkakanigong disposisyon. Ang Libon Municipal Police Station po sa pangunguna po ng aming officer in charge na si Police Major Jonathan L. Apil ay nagpapaalala po sa lahat, lalong-lalo na po sa mga barangay na if ever man yun nga pag nakainom sila, wag nang ilagay sa ulo, kundi ilagay lang sa tiyan. Kumbaga drink responsibly, tsaka pag ganun pong mga oras, umuwi na lang po sa kanilang bahay. Nagpagirumduman ang pulisya sa publiko na dai pag-agi sa dahas ang anuman na dai pagkakasinabutan. Para sa mga baretang Tatak Bicol, Angeline Dagta.